Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Eratou sa kidavaki keda tiko ya na Black Rose. Kila e dua na matasere a basika ena dua na gauna e Suva, e dua gauna makawa sara, 1950 vakacaca, na Rosi Vula. Eda rogoca tiko ya na Rosi Loa, ka ratou lagata tiko e dua na tamoni meke na waqavuka. Ratou dau meketaka mai na rere, mai na sinu, na matailawalawa oqo era na ivavakoso mai na rere, era na turaga kei na marama ni Ra Auria Sewara. Bula vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, kemuni na sarasara, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na veitosoyaki, vinaka vakalevu na itavi ga eda qarava tiko ena siga edaidai, sega Vakaraubuka tiko e Viti, Lotulevu tiko mai yasana qori, ni sa qai sivi toka qo na 11 ena 4 na miniti, da vakavinavinaka vakalevu. Mai San Francisco, e sivi toka qo na 4 ena 4 na miniti. Duavata tiko yani qo ena laki yacova na 12 ena gauna i Viti. Eda sa na qai vakarorogo kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Me vakila toka qo na batabata. Na bogi au a tiko mai dua na yasa ni koro ya vata kei na neitou tui rara levu. Dua tani na batabata. Vei kemuni na vakayaco soqo tiko ni qai vakaisulu katakata toka. Me rawa ni ra maroroi tale ga na gone. Ena batabata e tarai keda raraba tiko ena gauna qo. Ia, da vakavinavinaka eda sa tekivu rawa. Ena ikatolu ni siga edaidai, ena noda vatavata. Qo na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda na rogo sere, eda na rogo ivakatagi, eda rogo itukutuku, na itukutuku ni veivoli, eda na qai vakarorogo tale ga ki na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Meda raica mada na draki nanoa, e a soli tiko yani na ivakaro ni cagi kaukauwa, Tokalau Cevaceva, tekivu ena baravi mai Nadroga, mai Sigatoka, Navua, Suva, me yaco yani kei Tailevu ni siga. ki Matavatucou, Nukuvuto, Nabaravi taucoko ya, e soli tiko yani kina na ivakaro ni cagi kaukauwa, kena ibalebale e bula tiko mai Vatuira kei Vatuicake na tokalau cevaceva ena gauna oqo. Vei yatu yanuyanu mai Lau, na yatu Lomaiviti, e sa na Cakaudrove, o Bua vata kei Macuata. Igaiga re, ka rogorogo re viro ga na Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai ni sa duavata tiko. E so na matai cakacaka era tiko qo, ra veitosoyaki tiko qo na noda vanua, o ratou na Water Authority of Fiji, kei Tui Levukana. Ni bula vinaka. Vakarorogo tiko vinaka vakalevu na qai tinia toka na soqo ena bogi. Dua e tarogi au, o kemuni tiko mai Merika? Tukuna, io, e rawa niu tiko i Merika, e rawa tale ga niu tiko ga qo i Viti. Ena Radio Bula Duavata eda sa veisemati tiko kina ena gauna oqo, sa ikatolu ni siga edaidai, eda na duavata tiko yani me laki yacova na 2 na kaloko ena yakavi siga ena noda gauna e Viti. Dua tale mada na sere mai Vakalagau ni noda veikidavaki ena mataka edaidai. E ratou na lagata e dua na matailawalawa nei Tumudu vata kei Bale, kei na sere qo e nodratou na Caucau ni Delai Setura. Kei Ovini Baleinamau na turaga ni Votua mai Bua. E rogorogo re, gaigaiga re viro ga. Na sere qo e ra civari, e rau civari, rau civari. Dolo na gata ni sigasiga, muria na salai na vakasiga o Vetaia. Na vakarorogo mada ena sere qo me vakamarautaki keda tiko kina. E vinaka vakalevu, totoka na sere ya, Raucivari, Raucivari. Sere makawa qai vakavoui, eda rogoca tiko ena noda sala ni kakaburaki qo, na Radio Bula Duavata. Lele Pani, Lele Pani, Pani Aule, Pani Aule, Pani Aule, Nene Pani. Vakavinavinaka vakalevu vei ira eso era sa duavata tiko mai. Auna Isi, bula vinaka Auna. Nuitaki ni daumaka tiko na draki ni veiqaravi ena mataka edaidai ena noda gauna e Viti. Sa sivi toka qo na 11 ena 10 na miniti. Eda vakavinavinaka ni oni sa sema tiko mai. Kemuni na wekada, au bau via rogo italanoa tale ga vei kemuni na wekada ni da dau sema tiko ena gauna qo. Meda veikilayaka kina na cava soti e yaco tu ena vuravura. Radio Bula Duavata, me semati keda vata mai ena vuravura. Eda vakavinavinaka, duidui na gauna eda tiko kina, ia e dua vata ga na sala ni kakaburaki eda muria tiko. Na nodra dau vakavodo sitima i liu, dua tu na matacakacaka e Suva ya. Na e Suva, e Lautoka, e Labasa. Ra vakavodo suka, vakabibi ena so na waqa, ka ra dau tale mai me ra mai kauta ga na suka ena noda vanua, me kau yani ki vanua tani. Eratou a qai bulia kina na matailawalawa nei Semi Goneyali, na voqa kei Samabula Noca, Seniwaka ni na Samabula Noca. Eratou a bulia kina na sere qo, ratou lagata na voqa kei Turaki, ena sere me baleta na vakavodo waqa, na vakavodo suka. Era dau tukuna tu na vodo sitima, tu na kena tikite, era lewe vica, e so e le 10 vakacaca, dua na matatikite, era dau qai vodo. Mai vodo na suka mai Lautoka, e soko mai ka gole sara yani ki Labasa, lesu tale mai Suva, sa qai gole na Rona. Na Rona e dua na waqa e boro loaloa, au nanuma tiko na waqa qo, waqa boro loaloa, dau kele tu e Suva ena dua na gauna, ena nona cakacaka ga na vakavodo suka. Era vodo yani na matatikite i Suva, ra lako i Lautoka, ra gole sara i Vunitivi mai Rakiraki. Mai kea, qai lai vodo sara na suka mai Malau, mai Labasa, ena yasana Macuata. Sa qai lako na Rona. Ni sa la na daku na Rona, era sa sobu tu mai na dau vodo sitima, era qai kaya, "Samuai muri na Rona. Samuai muri na Rona." Waraka tale na gauna ni vakavodo ka tarava. Da rogoca mada na sere qo sa vakavoui edaidai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells, e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na voqa ni Delai Dokidoki, sega mada ga niu bauta dra. Na noda gauna e Viti, sa toka qo na 11, sa sivi toka qo na 11:21 na miniti. Kemuni na wekada, vinaka vakalevu. Sa taura rawa tiko, taura rawa tiko na itukutuku nei Unaisi Nabose. E tukuna na marama qo ni vakarorogo tiko mai California. Ka da vakanuinui vinaka tale tiko ga. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni Una ena siga levu edaidai, Lucy Tanoa. Vakabula tiko mai, vinaka vakalevu, o Melita ga qo, e Santa Rosa. Na gauna mai Santa Rosa, sa na sivi toka qo na 4 ena 23 na miniti, mai San Francisco. Vakavinavinaka vei iratou na ilawalawa nei Tumo Delai Lomaloma mai New South Wales mai Australia. Da vakavinavinaka ni o ni sema tiko mai ena mataka nikua. Da nuitaka tiko na cakacaka ni toso vakavinaka tiko na veitosoyaki e gaunisala. Tumo, malo, e. Ilaitia, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemudou na dauveiqaravi. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Sa viavia batabata na draki, ena bogi viavia batabata sara toka na noda vanua e Viti. Ia ya na batabata ena noda vanua. Duatani sara na batabata koya au a vakaraitaka ni tiko mai Canberra, mai Australia. Era se vakila tiko ga na batabata, taratara sui sara ga na batabata. Ia sa su tu na isulu ni katakata. Sa levu na isulu sa tu ena gauna qo me vukei keda ena draki veisau eda dau curuma ena so na gauna. Da vakavinavinaka tiko kina vei kemuni na wekada. Vinaka vakalevu o ni dua vata tiko mai. Cola vina, cola vina. So era cakacaka tiko qo ena yatu Mamanuca, era dua vata tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu. E kainaki ni makare vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Da rogoca e dua na sere nei Seru Serevi, kauti keda yani na gauna ni rogo itukutuku ni veivoli ka tarava. Ena sere qo, sere makawa sara era vakavoui ena kena ilagalaga me rauta tu na rorogo eda sa taleitaka nikua, vakabibi vei kemuni na itabagone. Sa qai roro mai na siga ni Paseka. 5 na silini au solia vei meba me isau wale ga ni pakete drega. Katarina Obulo, Katarina Lu. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou tama ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E so era vakataroga na gone yalewa koya. vei au e dina na ka era vakatoka. Mataka ni caka ni warumisa, rauta me vakakoya. Isa na dina, me wili me bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, meu kila sa na dua na ka. Se cava tale na vosa mo malele mai. Vakavutu ni yalo, nomu veilavilaki tu ga. Isa au dodo mo cala, ni tiko e dua e lewa. Veitalanoa ka veiwalitaki tu ga. Kerea meu bau vosoti, ni cala na ka au kila. Vakacalai au nomu ivosavosa, mai sika lutu wale. Isa na dina, me wili me bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, meu kila sa na dua na ka. Se cava tale na vosa mo malele mai. Vakavutu ni yalo, nomu veilavilaki tu ga. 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 Gilman Gucake Lasa i Suva. Rogorogo vinaka na sere ya sa na iValagau ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo sara tiko mai, dua na wekada qo e vakarorogo sara tiko mai Victoria, mai Melbourne. Bula na koa, drau bula na koa, vakamalemaleka vakalevu. Vinaka vakalevu. Rin Tui mai Sala. Vinaka vakalevu i Laitia, tamai Beka. Koya e dua na vosa biuta tiko mai qo, koya e vakavalagi no mai na turaga qo. The only way to get the best, you have to get it. Ayawa. Oi, bula vinaka Tumo, mai Sydney, mai Australia. Ratu Mosese Delai Lomaloma. Turaga qo dau vakau lori gaunisala. Nuitaki ni bula vinaka tiko, ratou bula vinaka na nona veitinani kei ira na weka era duavata era sema tiko mai ena siga levu edaidai. Na noda iwase ni gauna qo ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni duavata tiko mai kina ena siga levu edaidai. Ka vaka kina sa na rairai yakavi tiko mai keri. Ni bula vinaka na wekada Noa Seniloli Qora. Noa Seniloli, na turaga ni Nukuloa mai Gau. Sa lai dede sara i Niusiladi na turaga qo. Bula vinaka, bula vinaka. Me qai so yani na sere. Loloma tiko yani, vinaka vakalevu, loloma tale ga yani vei kemuni. Qo e Santa Rosa, mai California. Qo rau iko sa lai tu sara i keri. E vakarorogo tale tu ga mai o Sitiri Marama vata kei iratou na nona ilawalawa sema tiko yani e American Samoa. E Samoa vakaAmerika ena siga levu edaidai, era duavata tiko mai kina eso na wekada. Keda sa volita sara tiko ga na vuravura ena noda vatavata ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, duidui na gauna eda veisemati tiko kina, duidui beka na itavi eda qarava, ia eda duavata tiko ena sala ni kakaburaki qo mo ni vakamarautaki tiko yani kina. E dua na marama ni Natebara, au kilai koya ena vica na yabaki sa oti, Olive Wiley. Qo na luvei Mr William Dempsey. Vata kei na nona marama, e marama beka ni Sawana, na nona lewe ni vale na tinai Olive Wiley. Vakavinavinaka vakalevu. O ratou na vuvale Dempsey, ratou a tiko mai Nasole ena dua na gauna. Ia vakavinavinaka, Olive Wiley a bau lagasere tale toka ga ena dua na gauna. Kato ni sere, au kila ni a lai tiko mai Ba ena dua na gauna. Au sa sega ni kila sa tiko i vei qo. Eda na qai kauti keda i kea na voqa ni domona ena mataka edaidai. Soqo vinaka ni da mai sota vakaturaga. Sere tale ga nei Semi Goneyali kei na Seniwaka ni Nasama Bula Noca. Olive Wiley. Soqo vinaka ni da mai sota vakamarama. Seavu kina na rarawa ni lomada. Gunu yaqona kei na lasa kai vata. Bau cava tu na moce ni da sota vakaitava vata. Dina ni da duidui yasana. Me nanumi ga na ruku ni varada. Noda isoqosoqo se vanua ni noda gunu vata. Dredre ga mo cegu ni sa lai tukana. Muilecava na rarawa kei na ova. Ni levu vei keda era ocaoca. Sega e sivia ni da gunu ka veitalanoa. Vakasinai me rawa na tasi me da dui qai. Dina ni da duidui yasana. Me nanumi ga na ruku ni varada. Noda isoqosoqo se vanua ni noda gunu vata. Dredre ga mo cegu ni sa lai tukana. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou tama ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia, vinaka vakalevu. Post Tailevu. Tailevu ni siga, ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai Ratu Kadavulevu ena siga levu edaidai. Au nanuma tale ga meu vakabula tiko yani vei Wame Rokodinono. Wame Rokodinono, Colavina, e vakacola no mai, sa Guva, Colavina, Colavina Guva. Tiko sara mai Mereke, mai Warminster, mai Igiladi, mai Warminster, mai Igiladi. Vina Duriki na Viqwaravi, e sa vina na cola loloma tu Muniati. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Lucy B Tanoa, i sa Colavina Riki Seki. Colavina, vinaka vakalevu dina na vakarorogo koto mai o kei qo ga na siga nikua. Kei kemuni na wekada ni duavata tiko mai kei Miliana, era duavata tiko mai kina eso na ilawalawa ena siga levu edaidai. Miliana Vakasilimi, e vakabula tiko mai. Ni bula vinaka ena vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Keimami ciqoma tiko na nomuni vakabula, nomuni vakanuinui ena siga levu edaidai. Ra vakarorogo tale tiko ga mai na wekada eso. E dua na yaca e basika vakasauri mai, Ratu Emi, Ratu Emi ni vosota. O Ratu Epi, Ratu Epi Batirerega. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Kei ira na wekamuni ena nomuni duavata tiko mai ena noda vatavata. Vinaka vakalevu o Naivalurua. Kei ira na nona ilawalawa, era veiwekani era duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Da nuitaka tale ga ni toso vinaka tiko na cakacaka mai Bolatagane, eratou tiko kina qo eso na ilawalawa nei Sunia Vaniqi mai Peritania. Vinaka vakalevu Ratu Epi Batirerega. Vata kei Isimeli kei Laveti Baleisuva, e vakarorogo tiko mai Wagga Wagga. Vakabula tiko mada mai na wekada qo ena noa mai New South Wales, mai Australia. Era sema tale tiko ga mai Vancouver, mai Canada. Eratou sema tiko mai kina e dua na ilawalawa qo, e vakanuinui vinaka tiko mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu kemu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Ka nuitaki ni toso vinaka tiko na cakacaka. Ka da marautaka tiko na siga nikua. Sa siga Vakaraubuka tiko ena noda vanua e Viti, e siga Lotulevu tiko mai keri. Bon Soro, ni vakavinavinaka tiko yani ena mataka nikua. Vei ira eso na wekada eso sa viavia lai yakavi sara tiko qo mai San Francisco, sa na vo toka qo e 8, 9 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi ni siga Lotulevu. Ni vakarorogo tiko mai kina. Veimata cakacaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da teitei vakalevu. Sa toso cake na isau ni kakana, ni binibini tavioka, dau ya 5 na dola, sa ya 10 na dola. Sa na toso cake tiko ga. E teitei ga vakalevu. Me ra veicurumaki yani ena senikau. Ka sa rauta na tei marijuana, sa kua sara ga na tei marijuana. Koya na vanua e tei kina na marijuana, me tei kina na tavioka. Baleta eda vakayagataka taucoko vakamatavuvale, da marautaka tale ga kina na bula. Dua na wekada e a vakarorogo tiko mai California, e tukuna mai na ivakarau ni katakata sa tiko sara ena 100 na degrees. Au sega ni kila ena rairai vei au e Fahrenheit. Ia, sa ra duatani na katakata. Vinaka vakalevu Asinate Tuitubou. Asinate, bula vinaka. Eda na vakarorogo tiko yani qo ena noda vatavata me da waraka kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni draki kei na qito, ena 12 na kaloko ena noda gauna e Viti. Bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Vei kemuni na wekada, ni sema tiko mai kina vata kei ira na ilawalawa ni Tuitubou. Se qai kidavaki oti ga ena dua na gauna sa oti qo, da vakavinavinaka. Kevaka e sega ni rawa na veitaratara mai, e daumaka. Kila ni o ni sa vakarorogo tiko mai, sa vakarorogo tu o vuravura ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai Ni sa voleka sara tiko qo na noda gauna ni rogo itukutuku, sa vo e 6 na miniti me 12 na kaloko. Dua na sere mo ni votai kina na wekada, mai Yanuca. Mai Yanuca, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yatu Mamanuca kei na yatu Malolo, Colavinana, Masekela, Koicalevu ni Tabua. Ni vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Sa 12 na kaloko ena noda gauna e Viti. Eda sa goleva yani na itukutuku ena noda vanua. E sa vakadonui e nanoa na ituvatuva vakailavo ni yabaki 2024, oya na ikarua ni vula ono eda sa vavaca tiko yani qo. Me tekivu ena iotioti ni siga ni vula qo. Sa vakadonui kina na ilavo vakaitamera e 3 na bilioni 955 na milioni 819 na dola, kei na ilavo tale eso e nanumi me sema mai kina, me vakuri kina ni sa cava na vula oqo o Julai. Era sa laveliga kina na lewe ni bose lawa ena palimedi ena siga e nanoa, ka vakaraitaka na dauniyau ni matanitu, Professor Biman Prasad, ni sa donu vakavinaka tiko na laveligataki ni vakatutu me baleta na noda ilavo. Ka ra laveliga me ra tokona e 39 na mata ki na palimedi, ka 11 era saqata, e rau lewe rua e rau sega ni laveliga. Sa mai lesi e nanoa e dua na marama me sa sosomitaki John Rabuku na dauveibeitaki vakatawa ni matanitu. Oya ena vale ni volavola ni Director of Public Prosecutions. E dua na loya ni matanitu, o Nancy Tikoisuva, sa digitaki me taura na itutu vakadairekita vakatawa ni tabana ni veibeitaki ni matanitu. Sa vakadeitaki mai vakamatanitu na itukutuku oqo ena bogi. E kaya o Tikoisuva ni sa vakanuinui tiko ena ilesilesi vou oqo ni na qarava vakavinaka, ni na rawa tale ga ni ra veitokoni kina vua na vakailesilesi ena nona vale ni volavola me qarava kina vakavinaka na nona itavi. Na lesilesi oqo nei Nancy Tikoisuva e sosomitaki John Rabuku. O Rabuku sa kerei me sa vakacegu mada ena nona itutu ena lewa ni mataveilewai e cake na Supreme Court. Baleta ni sa vakaraitaki mai ni sega ni ganiti koya na itutu oqo. Sa mani vola lesu mai kina o Rabuku na nona ivola ni sa kere vakacegu. Ka vola vua na turaga bale na peresitedi, o Ratu William Katonivere, ena siga e nanoa. Toso tiko ga na veivosaki ni matanitu o Viti vata kei Mereke, me baleta na dodonu ni veitosoyaki e macawa, ena nodra vakaleleci na pasidia ena veikabani ni waqavuka sa curu tale tiko ga yani kina na noda matanitu e Viti. A matataki keda tiko yani kina na ivukevuke ni Prime Minister, ka Minisita tale ga ni saravanua kei na veivukayaki, o Viliame Gavoka. Kaya o Gavoka ni sa vakarau tiko oqo me tabaki na veidinadinati ena vuku ni nodra veisemati na veikabani ni waqavuka me ra cakacaka vata kei na noda waqavuka na Fiji Airways, me rawa ni ra cakacaka kina vata kei na veiqaravi ni veikabani tale eso ka ra dau gole mai ki Viti. Me vaka na veivanua eso era vuka kina, mai Seattle, mai Atlanta, mai Chicago, kei Dallas. Sa tiko oqo e vica tale na isema ni veiqaravi ni noda kabani ni waqavuka na Fiji Airways, vata kei na American Airlines, Alaska Airlines, na Finnair, vata kei ira tale eso na dauveiqaravi me ra cakacaka vata, me tokoni kina na nodra bisinisi kei na nodra veiqaravi ena tabana ni vuka ena veiyasai vuravura. E vakaraitaki mai ni sa mai vakacavari na tikina oqo ena gauna ka kau yani kina na vakatutu ki na bose lawa ena macawa oqo. Ki vanua tani. Sa tekivu na bose mai Washington DC, na koro turaga kei Merika, ka ra tiko kina na iliuliu ena veimatanitu ena North Atlantic Treaty Organization, na nodra isoqosoqo ka ra vakaduavatataki kina na veimatanitu ena vualiku ni vuravura. Ka qarava na peresitedi mai Merika na bose oqo era tiko kina mai Washington. Nanumi tale ga ni ra na vakadeitaka na nodra veiqaravi na veimatanitu oqo, me vakadeitaki kina na tiko veisaututaki e vuravura taucoko. E a tiko tale ga ena bose oqo na peresitedi ni matanitu e Ukraine, me rawa ni laki vakarorogo tiko kina ena macala ni bose kei na veika era bosea na iliuliu ni veimatanitu mai Europe, baleta ni tiko tale ga kina na iulutaga ni veivaluvaluti e rau vakayacora tiko oqo o Ukraine vata kei Rusia. E vakaraitaki mai ni sa daumaka sara toka na veitalanoa kei na veivosaki. E a tiko tale ga kina na peresitedi mai Rusia, o Vladimir Putin, me bau lai solia tale ga kina na nona nanuma ena vuku ni tiko veisaututaki ena veimatanitu ena noda vuravura. Ki na qito, era sa vakavakarau tiko ga na wekada ena sotasota ni vuravura mai na Olympics mai Varanise. Sa vo tiko oqo e vinaka, e dua vinaka na macawa me qai tekivu na qito eda nanamaki kece tiko kina, na sotasota ni qito lewe vitu. O koya ka na laki taqomaka kina na noda vanua e Viti na metali koula e rua ka a rawata mai Rio kei Tokyo mai Japani. Eda sa laki sasagataka tale oqo meda taqomaka ena ikatolu ni gauna mai Parisi mai Varanise na noda metali koula. Ena sota e liu na noda timi vata kei na timi ni Uruguay ena nodratou tobu na ikarua ni qito ni Viti vata kei na US Eagles, na timi ni Merika. Ka na kena ikatolu ni nona sota ena sota vakatobu vei iratou na itaukei ni rara na timi ni Varanise. Ni oti oya sa na qai macala na veivanua eso era dui veitosoyaki kina ena quarter final, na semi final kei na final. Ka nanumi tiko kina ni na rawa ni yacova ko Viti na final me taqomaka kina na metali koula ka rawata veitaravi ena sotasota oqo ni Olympic Games. Mai Niusiladi e vakaraitaki mai kina ni sa na gole i Varanise ena qito rakavi ena yabaki ka tu mai o Salesi Rayasi. Salesi Rayasi na luve i Filipe Rayasi. O koya ka sa bau matataka tale ga na noda timi 15 ena dua na gauna. Na nona toso ki Varanise, o Salesi e nanumi ni na laki toso vinaka kina na nona sasaga me curu ena timi ni Viti. Cauravou oqo sa qito oti vaka-50 vei iratou na Wellington Hurricanes mai Niusiladi. Sa oti na 50 ni nona qito. Sa bau kilai levu toka mai Niusiladi na nona maqosa. E qito ena itutu ni wing three quarters kei na fullback. E nanumi me rau na lai veivosaki kei na dau ni veivakatavulici ni noda timi 15, na Fiji Water Flying Fijians o Mick Burns, me rawa ni macala kina na vanua e tiko kina na nona gagadre me sa kua ni qito mai Niusiladi, ka kua ni matataki Niusiladi se dua tale na matanitu, me sa na muria ga na ilakolako nei tamana nei Filipe Rayasi me sa mai matataka tale ga na timi ni Viti. E dua na vakatataro e yaco tiko mai me baleti Hoskins Sotutu ni a sega ni digitaki ena timi ni All Blacks ni Niusiladi ka a sotasota tiko oqo ena valataki vanua kei Igiladi. E nanumi tiko kina ni na cauravou oqo sa na rawa tale ga ni gole mai ni sa sega ni curu ena timi ni Niusiladi me bau curu tale ga ena timi ni Viti ena na itutu ni loose forwards ena naba 8. Oqori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ena noda vanua, itukutuku ena veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Draki, a soli tiko e nanoa na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na baravi ni tokalau cevaceva kei Viti Levu, e vaka kina na kena veiyatu yanuyanu ni Voleka, na yatu Lau kei na yatu Lomaiviti. A soli tiko kina na ivakaro ni cagi kaukauwa ena siga e nanoa. Se vakilai tiko ga ena bogi, e vakilai tiko na batabata kei na bula ni cagi ena noda veibaravi. Ena kena ivakarau, e laki tiko sara na 50 vakacaca na nota na kaukauwa ni cagi ena so na gauna, ka na tataba yani ki na 65 na nota. E sa na kerei tiko kina na nomuni qaqarauni na gonedau, na dau veisokoyaki, me baleta na draki sa tiko oqo ena noda vanua. E daumaka tu na draki, e vinaka toka na draki ni veitosoyaki nikua, e draki mamaca, ka rawa tiko kina ni qaravi eso na itavi ni teitei vakalevu mai na koro, kei na draki oqo, rairai kei na gauna vinaka. Me sa tei tale mada na kakana draudrau kei na kakana dina, me vaka ni sa tubu cake sara na kena isau ena gauna oqo. Ena veivanua tale eso ena daumaka tiko kina na draki ena siga edaidai, ka da nuitaka ni na rawa ni qaravi kina na itavi. Ena tokalau kei Macuata, e vaka kina ena veibaravi eso e Viti Levu, mai Navua, Suva, Rewa, Tailevu, Rakiraki, Yasawa, Kadavu, vata kei na veiyanuyanu lalai, mai Bua kei Macuata kei Cakaudrove. E soli tiko yani kina na ivakaro ni voravora na wasawasa, ka bula sara tiko na cagi tokalau cevaceva ena siga Vakaraubuka edaidai. Siga Lotulevu tiko mai vei kemuni na wekada, eso sa laki yakavi sara na vanua mai San Francisco, sa na rairai sivi toka oqo na 5 ena 11 na miniti. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, kei na itukutuku mai na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Lade mai vude no, e loma ni ringi qo, sa tawi, sa toso, sa toso, toso ro. Cava tale sa vo, au qai kaya lo sare. Sa totoka lei. Tobo tuka tiko ga, tou na siga vata ga, sa cawi, sa tadre, tou na ciba ga eke. Era qai kaya mai, tou na siga ga edai sare. Sa totoka lei. Kaci mai tou mai qai, kena bogi ga edai, au rere dina qo, kerevaki momo, kerekere ki vua, qai kaya cake ga sare. Sa totoka lei. Lade mai vude no, e loma ni ringi qo, sa cawi, sa toso, sa taso, taso ro. Cava tale sa vo, au qai kaya lo sare. Sa totoka lei. Tobo tuka tiko ga, tou na siga vata ga, sa cawi, sa tadre, tou na ciba ga eke. Era qai kaya mai, tou na siga ga edai sare. Sa totoka lei. Kaci mai tou mai qai, kena bogi ga edai, au rere dina qo, rerevaki momo, kerekere ki vua, qai kaya cake ga sare. Sa totoka lei. Ia vinaka vakalevu sare. Sa igaiga re, qa rogorogo re viro ga. E dua na nuitaki ni taleitaka tiko na turaga kei na marama. A ivakalagau tiko ga ni cakacaka kei na ogaoga eda qarava ena siga nikua ena veivanua eda vakarorogo tiko mai kina. Io, sa vakaraitaka tiko yani na itukutuku ena noda vanua, sa vakadonui na ituvatuva vakailavo me baleta na noda vanua e Viti. O ni kila na cava? Ni sa tuvai na ituvatuva vakailavo ena noda vanua e rawa ni rua se tolu se va na bilioni, se vakaivei na kena levu, e se sega ni dua na ilavo ya e tiko ena liga ni matanitu. Eda qai waraka toka ena sala eso ena vakasaqaqara kina na matanitu me sotavi kina na levu ni lavo ena vakayagataka ena vo ni yabaki qo me kauti keda yani ki na Tiseba ka laki yacova sara na Julai, na vula vata qo, ena yabaki ka tu mai. O, vinaka vakalevu Peni Roqica, vinaka vakalevu tamai Lesi, Malakai Rasova. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu na duavata tiko mai. Iliesa Baravilala, qasenivuli makawa sara mai Saint James, sa laki tiko mai Natabua, veiqaravi tiko ena koronivuli ni vuli qasenivuli mai Natabua. Au nanuma ni sa rairai cegu tale ga, sa tiko tale ga mai Natabua. E levu sara na sere sa baci vakabulia toka na wekada qo ena sala ga e kilai kina na nona dau veiqaravi ena cakacaka ni lagasere, ka kilai levu kina na turaga qo. Dua na sere me baleti kemuni na duavata tiko mai. Se qai sema ga ena gauna qo, o keimami sa tekivu rawa tiko, vinaka vakalevu ni vodo mai, ni sema mai ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai na miramira kei na koilava, na balavu ni gauna. Ni kalougata ena siga nikua. solia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dua na sere makawa sara. Eratou lagata taumada na matasere ni kaiwaqa ni AK Vuniwai. Ia, eratou sa lagata toka nikua na turaga kei na marama vuli qasenivuli mai Natabua, ena rairai kila tiko o qasenivuli Iliasa Baravilala. Na matasere qo totoka ni da rogoca toka na domo veiwaki ya. E dua na wekada e vakarorogo sara tiko qo ena colo ni yasana o Queensland, mai Australia, mai West Queensland, Mount Isa. E vakarorogo tiko mai kina o Malakai Rasova. Tau, vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai, vata kei Peni Roqica, o Tamai Lesi, vinaka vakalevu na nomudrau duavata tiko mai ena sere qo, e nodratou na tabana ni ovisa sere makawa tale ga, Ramalau de tu na taralala, o vu ni marama e sega e tara. Waraka, waraka me siga rarama. Matasere ni tabacakacaka ni ovisa. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei Nitauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravuravo, dela ni ravuravo, ni cila vatuavula, ni cila vatuavula, e rui toto a maoti a mani, ena bogi ga ni ua. Drodro sobu a uciwai. Drodro sobu a uciwai. E drodro goni e ru'una. E drodro goni e ru'una. E noqu vale vulavula, vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi koroli. Oi korola. Oi korola. Dou sa lai moce ece ga. Oi toroli, oi toroli, oi torola, oi torola. Dou sa lai moce ece ga. Amani sureti oya. Amani sureti oya. Me dua noqu seni au. Me dua noqu seni au. E auti au sobu sara yani, yani na Kalou. Au vosavosa e yaloqu. Au vosavosa e yaloqu. Ena noqu qoroqoro. Ena noqu qoroqoro. Sa rauta ga me rogo sobetu ena Viti taucoko. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. Oi torola. Dou sa lai moce ece ga. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. Oi ena Viti taucoko. Oi Toroli, oi Toroli, oi Torola. Dela ni ravoravo ni cilava tu na vula rui totoka vakaoti oqori ena bogi ga nikua. Au siro sobu i uciwai, drodro koto e ruku na noqu vale vulavula, vale laca, tara mai tai e dua. Na sere oqo eratou a lagata taumada na Caucau ni Delai Seatura. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai, sa qai sema tiko mai eso o Bien, bula vinaka. Na nomuni vakarorogo tiko mai ena sigalevu edaidai, e tukuni ni katakata sara tiko na draki mai keri. Na wekada oqo e vakanuinui vinaka sara tiko mai Vancouver, mai Canada. Ruci Vere Vasuvata, cola vina. Ni bula vinaka na wekada ni sema tiko mai, eratou na tabacakacaka ni wai ena Water Authority of Fiji kei Tuilevukana. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na iliuliu ni wasewase naba 5 vata kei ira na nomuni lawalawa ni rairai cakacaka tiko, veitosoyaki tiko ena sigalevu edaidai. Sa na rairai waraki tiko qo na gauna ni vakasigalevu. Vakanuinui vinaka tiko yani. Vei kemuni na wekada na se qai sema mai, daumaka tu na draki. E veibatabata toka vakalailai ena koro turaga e Suva, ia ena batabata e Viti. Mai keri sa tiko sara ga kina ena kaukauwa ni batabata taratara sui ena veivanua eso mai Australia, ena ceva mai Melbourne, mai Victoria, vaka kina ena koro turaga mai Canberra, ena levu ni batabata, tukuna tiko mai o Francis ni sa levu sara ga na batabata. Io vinaka, a tu vata kaya na kena iyaragi, na kena isulu ni katakata meda tokara toka ena sigalevu edaidai ni da duavata kei na sala ni kakaburaki na Radio Bula Duavata, na noda vatavata, kemuni vata kei au. Ni sa vo toka oqo e 18 na miniti me 6 na kaloko mai San Francisco, vo e 18 na miniti me 1 na kaloko ena noda gauna e Viti. Na Black Rose, talaci yani na iloloma ena waqa ni saravanua. Ai talanoa kei Idia Salosalini. E vuqa sara na gauna au dau galili tu. Dau yali voli na yaloqu, noqu dau nanumi kemuni. Isa sobu noqu dau lomani. Ko yawa sara au rui yawaki kemuni. Gauna dau mositi au, nodaru cakacaka vata tu. E waqa ni saravanua, se waqa ena Captain Cook. Sota veikilai veilomani voli ga. Veiwali lasa kei na marau vata ga. Korosi vula serau mai na icabecabe ni siga. Na isa yadi losalini, matakamica mai na yatu Lau. Utoqu ko a sa toqai oti dina tu. Ilagi se ki bulu era seretaka tu. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbells e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacaba dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani madrai pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Taubale ni na liwaliwa. Waqavuka ni Merika, boro waiwai ni siliva, vuka taubale ni na. Vuka taubale ni na macawa. Na waqavuka ni na maka, boro waiwai ni varasa, vuka taubale ni na. Na yabe ena dela ni cakau, na yabe ra vulau, na yabe ena dela ni bulewa, na yabe ra yalewa, rata. Kavodia, Daniel Ray Costello Junior, ena nona sere, ena noda gauna, ena siga levu edaidai, voleka tiko na gauna ni rogo itukutuku, vei kemuni na via kila na gauna e Viti, sa vo e 8 na miniti me 1 na kaloko, eda na rogo itukutuku tale ena 1 na kaloko. A vo tale ga e 8 na miniti me 6 mai San Francisco, ena Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Sa bula vinaka na turaga na italatala mai Lomaiviti, ni bula vinaka na italatala mai Koro. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu, sa mai ciqomi tiko na nomuni tukutuku, ciqomi tiko ena vakamuduo, ena vakavinavinaka. Na italatala Joseph Tiko Natabua. Italatala, lai tiko vakadede sara mai na yatu Lomaiviti. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena siga nikua. Tu cala vina na momo na vibulou na vakarorogo mai. Ena ledu koro me Bukama, me na tu e sawa iata. O Teci Boto ko Bukama. A Dalomo e Buto. Vakanuinui vinaka na yatu na siga levu nikua. E rairai vinaka tu na draki. E rairai kaikai vakasewasewa na matanicagi, ia na matanicagi ni ledu vanua. E dua na sere mo ni votai tiko kina na siga levu nikua me kauti keda yani ki na gauna ni rogo itukutuku. QEB Serenaders, qo na matasere nei Luke Tamani Sobo. A maumau na turaga ua ni sa yali, turaga ni rukuruku mai Ovalau. Ena siga levu edaidai. Ni sa qai oti na ivalu. Cava beka sa na qai yaco? QEB Serenaders. Sa na qai oti na ivalu, ia ni guna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au, ni oti na ivalu. Sa mani totolo ya dibuna na lomamu, ka vakavuna na nomu a veicavu. Mai noqu wale a dibuna na yavamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko vilaivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Salei, oi lei, na gauna talei. Sa moce isa, sa moce lei gone. Sa moce isa, sa moce lei gone. Sa moce isa, sa moce lei gone. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni sa bula vinaka tale, e sa 1 na kaloko oqo na itukutuku ena noda vanua. Sa vakadonui na ituvatuva vakailavo ni matanitu ena vo ni yabaki oqo, 2024, me kauti keda yani ki na 2025. Na kena mai vakadonui oqo, sa tiko na ituvatuva me na vakayagataka na matanitu na ilavo vakaitamera e 3 na bilioni, 955 na milioni, 819,000, 479 na dola. Oya me yacova yani na iotioti ni siga ni vula o Julai na vula oqo ena yabaki ka tu mai. E sa vakaraitaki oti ena ikatolu ni gauna me vaka na kena ivakarau, dau laveti vakatolu mai na vakatutu me baleta na vakayagataki lavo, ka kaya kina na noda dauniyau ni matanitu, Professor Biman Prasad, ni sa veirauti ka sa rauti keda oya ena veiganiti kei keda ena vula ka tu mai, sa laveligataki tale ga. Era lewe 39 na mata ena palimedi era vakadonuya, ka ra lewe 11 era saqata, e rau lewe rua rau sega ni laveliga ena dua na yasana. Sa digitaki ka lesi o Nancy Tikoisuva me taura na itutu vakatawa ni dairekita ni dauveibeitaki ni matanitu ena Public Prosecutions. Sa vakadeitaki na tikina oqo ena valenivolavola ni dauveibeitaki ni matanitu ena dua na itukutuku ka tauri rawa ena noda siteseni oqo ena bogi. E kaya o Tikoisuva ni sa ciqoma na ilesilesi, sa vakanamata tu ki na veiqaravi ka nuitaki ni ra na veitokoni kina na nona dauveiqaravi era cakacaka ena valenivolavola oqo, me tomani tiko ga na sasaga ni nodra cakacaka vinaka kei na cakacaka savasava ena matanitu. O Tikoisuva e sosomitaki John Rabuku, o koya sa kerei me vakacegu, a taura toka mai na itutu oqo, me sa vagalala mai na valenivolavola ya ena lewa ni mataveilewai levu na Supreme Court, ena dua na vakatutu ka laveti mai kina ni sega ni ganiti Rabuku na itutu oqo. E gole tiko na veivosaki ena gauna oqo ki na veiqaravi ni vakalele macawa, ka vakaitavi tiko kina na ivukevuke ni Prime Minister ka Minister ni Saravanua kei na Veivukayaki, o Viliame Gavoka. Kaya o Gavoka ni sa tiko na veidinadinati me rawa ni dolavi yani na sala ni vuka ki Merika, me vakatarai tale ga kina ena Fiji Airways me vuka mai Viti ka vakadodonu sara yani ki Dallas, Chicago, Atlanta vata kei Seattle mai Merika. Na Fiji Airways e sa tiko na nona veidinadinati kei ira tale na vo ni kabani ni waqavuka me ra dau veisemati ena veiqaravi oqo ni vakalele e macawa. E a na American Airlines, na Alaska Airlines, na Finnair, kei ira na kena vakailesilesi. Ka sa na yavalati kina e dua na veidinadinati ni nodra cakacaka vata na veikabani ni waqavuka oqo kei na Fiji Airways, vakauasivi ena veisala ni vuka ki Merika. Ka nuitaki ni na rawa ni toso vinaka kina na noda rawa ka ena veidinadinati sa vakayacori oqo ena kabani e Viti na Fiji Airways, kei ira na veikabani eso mai vanua tani. Vakadeitaki na itukutuku oqo ni bera ni vakadonui na ituvatuva vakailavo ena noda palimedi ena siga e nanoa. Ki vanua tani, a sa tekivu na bose mai Washington DC, ka veiliutaki tiko kina na peresitedi mai Merika, o Joe Biden, ena nodra vakadeitaka na nodra veidinadinati na veimatanitu mai Europe ena maroroi ni veisaututaki. Ka sa vakadeitaki tiko kina na nodra na cakacaka vata tiko na lewe ni soqosoqo oqo, na North Atlantic Treaty Organization. E vakaraitaki tale ga ni a tiko ena bose na iliuliu ni matanitu mai na Ukraine, na kena peresitedi o Volodymyr Zelensky, ka nanumi ni sa rairai dua tiko na veidinadinati kei ira na veimatanitu ena isoqosoqo oqo me ra veivuke kina. Waraki tiko na vula o Noveba ni vakayacori na veidigidigi mai Merika, e kaya kina na peresitedi mai Rusia, o President Vladimir Putin, ni sa na waraka tale tiko ga na macala ni veidigidigi ya me rau na veivosaki kina kei Zelensky, na peresitedi mai na Ukraine. Ena itukutuku ni qito ena noda vanua, vakaraitaki mai ni ra sa na toso na noda cauravou lewe ni timi ni Viti na Fiji Water Flying Fijians me ra tiko mai San Diego ena mua ni macawa oqo. Era sa na vuka me ra laki waraka toka kina na timi ni Niusiladi, na New Zealand All Blacks. E rau na lai sota kei na timi ni Viti mai San Diego ena macawa ka tu mai. Ia ena siga ni mataka na noda gauna eke, e rau na sota kina mai Okaladi ena Eden Park na timi ni Niusiladi na All Blacks kei na timi ni Igiladi ena ikarua ni nodrau valataki vanua. Rau sota tiko oqo ena dua na rara ka se bera ni bau lusi kina vakadua se druka kina vakadua na timi ni All Blacks ena loma ni 30 vakacaca na yabaki. De na qai dua tani beka na irogo ni oti na sota ena mua ni macawa oqo ena siga e nanoa vei rau na timi ruarua oqo. Ena veiyasai vuravura era tiko tale ga kina na veitimi eso ena veivanua ra qito wavoki tiko kina. Na timi ni Ireland e qito wavoki tiko mai South Africa. E rau na sota tale ga kei na Springboks ena siga ni mataka, karua ni nodrau valataki vanua ka ra sa nanamaki tiko kina. Mai Melbourne, mai Australia, e rau na veiqedravu kina ena ikarua ni gauna na valataki vanua na timi ni Australia, na Wallabies, vata kei na timi ni Welesi. A druka tale ga na timi ni Welesi ena macawa sa oti, sa sudra sobu kina ki na naba 11 ena vuravura. Sa toso mai ko Viti ki na naba 10. Eda raica mada ena mua ni macawa oqo na sotasota eso ni veitimi lelevu ni vuravura kei na vanua era sa na dui tiko kina. Na itukutuku ni draki e tauri mai Nadi ena siga levu edaidai, e vakaraitaki mai kina ni tiko e dua na ivakatakilakila ni draki vinaka, e dua na ua ni draki vinaka e koto vakayawa sara ki na ceva ni noda vanua, ka vakavuna tiko na bula ni tokalau cevaceva ena gauna oqo. Ena veivanua ka cavuti e nanoa mai Sigatoka, ena baravi kei Nadroga, mai Navua, Suva, Rewa, Tailevu, Rakiraki, Yasawa, Kadavu, kei na tokalau kei Macuata, mai Labasa me yaco ki Udu Poidi, na udu ni potu, ena ceva kei Bua, Miau, Bulare kei Cakaudrove, e vaka kina na yatu Lomaiviti ena bula sara tiko kina na cagi. Bula sara tiko kina na cagi. Ena tokalau cevaceva na laki yacova sara tiko yani na 55 na nota, tataba ki na 65 na nota dua na aua. Voravora sara na wasawasa. Ena qai viavia malumu sara tiko yani na draki ena kaukauwa ni bati ni cagi tokalau oqo ena yakavi edaidai. E vinaka meda sa kua mada ga ni laki siwa se da toso ki wasawasa, meda vakalele toka ena siga edaidai, me yacova ni sa vakadeitaki mai na itukutuku ni draki mai Nadi ni sa daumaka tale na draki ka sa maravu na wasawasa. Era rugurugua na lomalagi, tau vagauna na uca ena veivanua sa cavuti oti, ena baravi kei Nadroga, Suva, Nausori, me yaco yani ki Tailevu, Serua, Namosi, Naitasiri, na colo ni Tailevu ni siga, na vualiku kei Tailevu ka yaco yani ki na yasana o Ra. Ena tokalau kei Macuata mai Udu Poidi ena ucu ni potu ka yaco yani ki Cakaudrove, Lau, Lomaiviti, ena tarai Kadavu tale ga na kaukauwa ni cagi kei na veiyanuyanu volekata. Sa qaqarauni toka mada ga na mua ni macawa oqo, batabata tale tiko ga na draki. Sa tei toka vakamalua mada ga e vale. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Au gadreva lotu oqo meu nomuni. Au kerea mo ciqomataka rua na noqu kerekere. Vakavatukana niu vulica qo na kemuni sere. Dau ka ni veitalanoa na nomu ivakarau. Vakavuna meu sikalutu wale kina ko i au. Isa, isa sobo. Dau mosi vei au. Niu nanuma lesu na nomu ivakarau. Isa, isa sobo. Dau mosi vei au. Niu nanuma lesu na nomu ivakarau. Vuku cavu mai ni koya me na tolomu ena mele. Qai kena ituri tu oqori nomu matadredredre. Isa na itavosa cava tale meu na tukuna. Me malele kina na yalomu vei au Rosi Vula. Au bole na veika kece isa lai mataka mira. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. Kena ituri ni soli au meu nomu bobula. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya, kena macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. J-Boy in the mix. E ono na maile ni sivi na koro. E domodratou na matailawalawa na kabani sere makawa, sere makawa. Eda vakavouia tiko na kena ilagalaga me rogorogo vinaka vei keda ena gauna eda sa donuya tiko oqo. Au vakabula tiko yani vei ira na wekada eso era duavata tiko mai, Michael Lui Viti. Bula vinaka, e bula vinaka, vinaka vakalevu na vakanuinui tiko mai, vakatalea tale tiko yani na nomuni vakanuinui vinaka kei na vakabula mai San Rafael, mai California. Vinaka vakalevu. Dua tale ga na wekada oqo, Lasarusa Tokailagi. Dola vinaka mataqali, dola vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai ena noda gauna i Viti, sa rairai voleka sara tiko na 5. Ena noda iwase ni gauna, sega, sa voleka na veimama ni 6 ena nomuni gauna mai yasana qori. Na vakanuinui vinaka tiko ya Penisa, vinaka vakalevu Lebaivalu Moqolaki kei iratou na nona ilawalawa eratou vakarogo tiko ga qo na siti ni suka e Lautoka. Ni sa vakacagau tiko na noda veivakamarautaki ena Radio Bula Duavata, na noda vatavata ena siga levu edaidai. Na sere nei Ratu Karaloa Malumu Vatu, na turaga ni Vuna mai Taveuni, dua na vunikau, dua na vunikau na vu ni makosoi qo e dau toka sara ga ena bati ni gaunisala ni da sa curuma yani na koro o Vuna ena ceva kei Taveuni. Ratu Karaloa Malumu Vatu e a bulia na sere qo, Ni Seni Makosoi mai Vuna. Na noqu tubu na ka maroroi. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbells e tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. If a nigga get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Chandon and I'm on my best sleep 'cause I got it going on. Na sere kei Lomaloma, na toba vakaloloma. E bula vinaka kei ni vakarorogo tiko mai kina ena siga levu edaidai, mai Lomaloma, mai Sawana. Da vakavinavinaka vakalevu ni da rawa ni semati tiko kina. Bula vinaka Ben Soro, e vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Ra sema tale tiko ga mai eso na wekada Sekonaia Colati, USP Orange Lounge. O Peni Sivoi Navatu, cola vina, cola vina. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai. E nuitaki ni dua na ivakasigalevu vinaka e vakayagataki tiko ena sigalevu edaidai, via batabata toka na draki. E dua toka mada ga na bilo wai katakata, drau ni moli se coboi, sa na daumaka sara. Cola vinaka o Aritema, tai Aritema, o sa lai noko tu mai Amerika keki. Io, vinaka vakalevu, dua na wekada qo, dua turaga ni ovisa Aritema, Utoni Vesi, e sa rai tiko sara qo mai Amerika. E vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. E bula vinaka Paul Sivoi Navatu, cola vina, cola vina, vakarorogo tiko yani qo, i Bukama, Rata. Na volivoli mai Bukama, i dresa tu ena siga levu nikua. Ia, vinaka dua na vakarorogo no mai ena ledu vanua vakaturaga. Mu na wekada na veitosoyaki no ena waqa. Ia, nuitaki ni toso vinaka tiko na vakalele, nanuma tiko ga na itukutuku ni draki e soli tiko yani na ivakaro ni cagi kaukauwa ena Tokalau Cevaceva ni veibaravi e cavuti tiko kina o Yasawa vata kei Kadavu kei Vanua Levu ena yasana e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Ka yaco sara tiko yani ki na ucu ni potu mai Udu Poidi ena siga levu edaidai. Na veidraki dredre toka ni veitosoyaki. Da sa qai vakalewa toka vakavinaka. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo toka yani qo mai Bolatagane. Mai Bolatagane. Era vakarorogo tiko mai qo Sik, Tinai Serukai. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na siga levu edaidai. Voleka tiko na noda gauna ni rogo itukutuku, ni vo e 15 na miniti me 7 na kaloko na gauna mai San Francisco, vo e 19 na miniti ena siga levu edaidai me 2 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata San Francisco ena siga levu edaidai. O ni duavata tale ka sema tale tiko ga mai kina ena noda vatavata kei au. Meda duavata tiko kina ena veivakamarautaki ena siga levu ni Vakaraubuka edaidai. Soqo bula. sa bula vinaka. Oqo na itukutuku ena noda vanua. Na noda ituvatuva vakailavo ni matanitu e Viti a sa vakadonui ena noa ena palimedi, ka da na vakayagataka tiko kina na ilavo e 3 na bilioni 955 na milioni 819,479 na dola. Sa mani vakadonui ni a wiliki mai na ikatolu ni gauna, e vua na dauniyau ni matanitu, ka ra lewe 39 era laveliga me ra vakadonuya. Eratou lewe 11 eratou saqata, erau lewe rua rau sega ni laveliga. Sa digitaki o Nancy Tikoisuva ki na itutu vaka dairekita vakatawa ni tabana ni veibeitaki ni matanitu. Sa mani vakadeitaki na ilesilesi oqo ena bogi, ka sa vakanuinui tiko kina na marama sa digitaki oqo, e dua na loya makawa ni matanitu, sa dede sara, qai veiqaravi sa laveti cake oqo ki na itutu ka nuitaki tiko kina ni na rawa ni ra veitokoni na nona itokani vakacakacaka me vakadeitaki tiko ga na veiqaravi vinaka savasava ka dodonu ena tabana oqo. Sa mai lesi na marama oqo me sosomitaki John Rabuku. O John Rabuku a taura vakatawa tiko na itutu oqo, sa qai kilai ni sega ni dodonu ka sega ni ganiti koya me taura na itutu oqo. E sa mani sosomitaki kina, sa vola kina na nona ivola ni kere vakacegu ka vakadewataki yani ki vua na turaga bale na peresitedi ni noda matanitu, o Ratu Wiliame Katonivere na turaga na Tui Macuata. Sa qai tiko oqo me dolavi na maliwa lala ni veivukayaki ni vakalele me baleta na noda kabani ni waqavuka na Fiji Airways. Vakaitavi tiko kina na kena minisita, vukevuke tale ga ni Prime Minister, na minisita ni vuka, o Viliame Gavoka. Ka nanumi tiko ni ena rawa ni veitokoni na ituvatuva oqo ki na veiqaravi ni noda kabani na Fiji Airways, vakauasivi ena nona vuka vakadodonu sara mai ki Viti ki na veivanua eso mai Mereke, me vakataki Dallas, Chicago, Atlanta vata kei Seattle. Na noda kabani ni waqavuka sa veisemati tale ga na nona veiwekani vakabisinisi kei ira na veikabani tale eso ena taudaku kei Viti, na American Airlines, Alaska Airlines kei na Finnair. Ka vakaraitaki mai kina ni sa yavalati oqo e dua na veidinadinati ni nodra cakacaka vata na veikabani ni waqavuka oqo. Vakabibi o ira era veiqaravi ena vanua levu o Mereke vata kei na noda kabani ni waqavuka na Fiji Airways. Ena itukutuku ni qito, eratou sa na toso ki San Diego ena mua ni macawa oqo na noda timi ni Fiji Water Flying Fijians, me ratou sa laki vakavakarau toka mai kina. Eratou na qai sota kei na timi ni Niusiladi na New Zealand All Blacks mai San Diego ena macawa ka tu mai. Era bulabula vinaka na cauravou. Sega ni dua na mavoa. E vica ga na drakusi lalai. Sa qaravi oti, sa daumaka tiko na bula ena gauna oqo, ka ra sa na toso yani ki San Diego ena mua ni macawa oqo. E dua na noda cauravou iTaukei a qito voli mai Niusiladi, e vakaitikotiko tale ga mai kina, e sa tokona na kerekere me lako ki Varanise, me sa na lai qito mai Varanise ena yabaki ka tu mai. Oqo Salesi Rayasi, na luve i Filipi Rayasi, e dua ka sa matataka oti tale ga na noda vanua ena qito na rakavi. Ratou tiko mai Niusiladi na matavuvale oqo. Ia o Salesi, e sa vakayagataki tale tiko ga ena qito 15 vata kei na lewe vitu mai Niusiladi. Ia a matataka tiko na timi ni Wellington Hurricanes. Sa qito oti vaka-50 ena timi qo. Ia sa na gole kina ki Varanise, sa kena ibalebale ni sa laveti na veidinadinati e baleti koya kei na isoqosoqo ni rakavi mai Niusiladi, sa rawa ni na mai qito e Viti. Sa rawa ni na mai qito e Viti, sa toso tiko na kena veivosaki me rau na qai laki veitalanoa kina kei Mick Burns, na noda dauniveivakatavulici ni timi lewe 15, me rawa ni qai matata kina vakavinaka na ilakolako ni Salesi Rayasi kei na nona sasaga me sa mai qito ga ena timi ni Viti. A toso tiko ga na vakavakarau ni sotasota ni Olympics mai Varanise, vei iratou na noda cauravou kei na gone yalewa ena sotasota oqo, vei iratou na noda cauravou me ratou na saga me ratou laki taqomaka ka maroroya lesu tale mai na metali koula eratou a rawata ena 2016 mai Rio, ka vaka kina ena vica na yabaki sa oti eratou laki rawata tale mai kina vakarua mai Tokyo mai Japani, eratou sa na laki taqomaka ena macawa ka tu mai, era na sota tiko kina na nodratou tobu kei na timi ni Uruguay, na timi ni Merike, na US Eagles, kei iratou na itaukei ni rara ena sotasota vakatobu ena qai macala kina na nodra veitosotosoi ki na quarter final, semi final, ena final. Ena bau dua vei rau na timi ena final na timi ni Viti. Da vakanuinui vinaka tiko. A masulaki iratou tiko na noda cauravou ena sotasota ya. Ia ni sa yaco ki na final, sa na dreta tale beka mai na metali koula ka kena ikatolu me rawata ena yabaki oqo ena sotasota mai Varanise. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, na itukutuku mai vanua tani. Na draki e sega ni veisau vakalevu mai na kena ena siga ena noa. Soli tiko ga na ivakaro ni cagi kaukauwa. Na tokalau cevaceva laki yacova sara tiko na 55 na nota, tataba ki na 65 na nota ena so na gauna ena veibaravi. Mai Nadroga, kauta mai ki Navua, Suva, Rewa, Tailevu. Qo ena veibaravi me yaco yani mai Rakiraki kei na yatu Yasawa, mai Kadavu e vaka kina, kei na veiyatu yani ena Lalai e volekata. Ena tokalau kei Macuata me yaco sara ki na ucu ni potu, na ceva kei Bua vata kei Cakaudrove. E soli tale tu ga kina na ivakaro ni cagi kaukauwa ki Lau kei na yatu Lomaiviti. Ena qai malumu vakalailai na mata ni cagi oqo, na tukuni tiko ga ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Ia de vinaka meda waraka toka mada vakamalua. Me sa malumu na draki da qai gole yani ki wasawasa ena veivanua eso. Eda gole yani kina se na gole yani ki qoli ena mua ni macawa oqo. Na veivanua tale eso ena viavia daumaka toka kina na draki, ena rawa tiko kina na veitosoyaki ena yakavi edaidai se na siga ni mataka ena mua ni macawa sa cabeti keda tiko oqo. Na veivanua tale eso, daumaka na dragi, batabata na veibogi. Turaga kei na marama, oqori na itukutuku ena noda vanua, itukutuku mai vanua tani, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu na domodratou ya na Caucau ni Delaiseatura. Keirau sa na talaci kemuni tale kina ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na itukutuku, vinaka vakalevu na veitaratara tiko mai ena veivanua duidui o ni vakarorogo tiko mai kina ena siga levu edaidai. Da na qai sota tale ena sala ni kakaburaki vata ga oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.